Sini media friend ono hambaya faru. Ini sengoro untri Krishnapur tling celebration committee ni bisingpe kaisa press meet khai tongo. Beskang 21st December wo sara Tripura haste ganangi joto tling palainai o bisingo sengbohaino sini untri Krishnapur tling celebration committee ni bisingpe sing Uttar Gokul ADC village ni kunjumara kamigo oro sing tabok palayadi thangi tongo taklai ni sini tling alada babe onrokom nai sing discipline babe naithok khlai sing khayadi thangi tongo nge o jago sini Tripura haste ni joto nukurokno phai manjak phaidi khali sing joto nukurokno kobogo sini tlingo sini no tring presmit khamani jago kwangma mosamung kereng resamung kereng abo harok khainai o bisingo asaima ha bodol abarno sing jawab klaika borok khainai o jago bodolo tongo Tripura hasni resamung kereng Parmita Riang Bipasa Riang Govind Deborma Sukang Deborma Siari Deborma amo harok kwangma boroni timo tongo Joshua Deborma boroni timo mosamung rok tongo abo hai boroni tim phai tongo nke o bisingo sini local unit sing kaisa program khainai sini program to sing sal tongsani ni sengnai o bisingo sini tring ni mungoi sing mela bo khainai o mela go joto sini Telemara sub division ni joto jara baniya khaine rokno sing kobognai o melago phai participate khaifede hinai or jao kwangma man thognai sini borok ni samung rok man thognai ba kwangma paijakni manai rok man thognai abo hai rok sing khainai nge local mosamung rok kwangma tongnai jani ja sini 19 dofa sini jati joto jani ja ni mosamung tongnai Riang Molsom Jomatia Deborma abo hai rok joto sini je Telemara go jara sini tongnai abo hai rok joto jani ja mosamung tobogani bangai sing ready khai tongo abarno phulgani bangai o bisingo sing narwai motomungoi sini Tripura haste ni Tripura saham khai mantri sini Sar Bikas Deborma sing bonobo sing jojo khaika bo phaina kok khaika inke boni logo tongnai sini MP sini boron ganang Sarabiti Tripura bonobo sing khobor khainai invite khainai o bisingo sini ADC hafangni tongnai UN tongnai CM MDC gorno sing invite donai inke o bisingo sini Telemara sub division ni joto department SDM BDO SDO ba kwangma sini janja department line department tongnai abo hairno sing invite khainai inke o bisingo समाजसेबीनि सामंतां tonai sini Sar Mongol bonobo sing jojo khaika bo phaina hini kogrokha bo phainai inke omai khlaigai sing tebe nograi kotor nahogani bangai sing salai tongo o bisingo bubagra bai sing jojo khai tongo bubagra no nahogani bangai jodi si bono nahorma khangke totoi sini kaham aifane sing communication kahangke khaimia ko jojo khai tongo sini program sing bono nahogani bangai sing jojo khai tongo tebo bai salainai inke hain bangai o sini je tringo joto public rok sing joto discipline babe sing kaham ke palayani bangai sing joto no kobogo jahate or jago phejani jinis rok jahate kobul yanate khlai jahate bulai toglai yanate ba kwangma sini je amahai je kono program sing logo je orchestra ko je kono program ke sini Tripura saro kwangma deramung rok khalai jahate o deramung rok phayanate sing discipline babe sing kaham ke sing volunteer wa hana sing already sing ready khaika prai volunteer 100 joni moto sing volunteer ready khaika jahate kaham ke sing payani bangai omai khene sing joto sini committee bahai sing strong khai committee khajak committee bai sing discipline khai soleronai omai khene sing beskangni je tin yetui sing tei prosar kaham khaibani bangai beskangni 18 tarik abaro sing kaisa viral likhlai sing awai mun khainai sini Telemara sub division joto amsoyo sing viral likhlai sini tin ni bisingti khlai sing awai mun khlai joto
takuk bukurok tei oro jago participate khai phai bena tei jotono sirogani bangai जों aboni bangai जों silang tona bai dong asano joton ham